Mungkin jajan solin yer sedon. Mungkin solin itu kuna tiga itu kan gam. Yer tak sung gamte. Mungkin solin itu kuna berarti kerta. Yer ay no ilmunya. Mungkin solid ta yer. Tingkat. Anak kolongan. Aman
नंबर ले lagi Ella now Ella pra leti pura cuma itu oh sini pura cepat cuma माध्यम पूजा पाई तेणु प्रथमे चंदन फूल